Purbo Mohoripur amchaio nok khungsao no khoroktamni kwthwi mankha. Patimung saimankha Santri Bazar bwkhaktwini bisingo khopjaknai Pochim Mohoripur amchaini Shankar Chakraborty ni nogo Shankar Chakraborty bini bihik Sobi Chakraborty ni kwthwi thwi chasa rok khe mankha. Yang tei babaisa phaiching nok khungsao no Shankar Chakraborty ni bwsajla Krishna Chakraborty ni bo haino kwthwi nogo khachijak mankha. Lukurok salai tonglaikha, bwsajla buma tei buphano bwtharwi sak sak bo thwikha hwnwi. O thwimani patimungrokno twi tabukbo srai srai koktwma manyakho. Patimungni koktwma manwi patithaio thang sogwikha Baikhura thana, Belonia thanani police tei South District ni alaida police super. O bwtharmani patimungno twi koktwma thumnairokni bwskango sana thangwi Shankar Chakraborty ni tei khoroksa bwsajla Mithun Chakraborty sakha, bini buphayung Krishna Chakraborty kaisa hapang phatarni company o samung tango. Bo tai kubuni salrokni haino samungo thangmani, phiyaba tini dati dati khe nogo kiphilwi phaio. Nogo kiphilwi phaino Mithun Chakraborty no sao bini babuno ringwi tukunani bagwi tai jotono dati khe tukui nanani bagwi. Tukui pai nogo ongkhornai hwnwi nokni phataro berainai hwnwi sajak. Aboni ulono phungo tukui paikheno Mithun Chakraborty ni bini kakani nogo locker ni chabi nuk naharnani hwnwi bono rohoro. Aboni yagulono Mithun Chakraborty chabi nahana thangsanino buphayung bai bumano phone khaiwi kuno manya wngwi nogo kiphilwi phaikheno nukha noga bebakno khasrepjak. Mithun Chakraborty jotono yang yang ringwi bo manya wngwi nokni ukulukgwi doglam swbaiwi doglam twi nuhorkha Krishna Chakraborty khachijak tai buphayungno banchinani bagwi nogo haptani nugwi manukha bumani nok kotok tansujak tai bini buphani bo haino bokhorogo bujak. Buma bai buphano thwi chasa rw khe hao kwlaijak nugwi tai buphayungno khachijak nugwi kobor hai wngwi thangkha Mithun Chakraborty. Bo sakha Krishna Chakraborty bwrwi khoroksano hamjago, bono court marriage bo khlaikha. Abono twi nok nukhungo raida twi yang nogo gosi bwrwirokni nukhungni borok gosi naharliya. Abo haino thwimani ukulogo karon wngwi mano. Tai o thwimani patimungo Mithun Chakraborty no chaya hwnwi, bwrwini nukhungno chaya hwnwi berkha Mithun Chakraborty. Ulo bini nukhungni borok nukhungo mungsa jwngjal kwrwi tongmani. Police naitukmani ulono thwimani soi pher sawi mannai. Tabuk naithai wngkha thwimani bisi ukulogo tamo kok tong, naitugwi mano police tai tamo yapri romno. আচ্ছা, আপনি কোন থেকে? আমি কি কমু? হে দেখছি সবকিছু, আমি কি কমু? হে এখন কান্দতেছে, আমি একটু ওয়েট করেন না, একটু ওয়েট করি, এর দিলেন। কি হলো? ও মা গো। না, তারা যে সন্দেহ করতেছেন, কি আছে? কোনো ইস্যু আছে নি যে তারা ইস্যু বলতে এমনিতেই সন্দেহ করতেছেন? এমনিতেই সন্দেহ করতেছি। তারা বাড়ি থেকে কেউ রাজি নেই। ও, বিয়েতে রাজি আসলো না? বিয়েতে তারা বাড়ি থেকে কোনো কেউ রাজি ও, আচ্ছা, ওইটা নিয়েই সংশয় আছে? আমি, হ্যাঁ, সংশয়। মণিপুর থেকে একটা খবর আসে আমাদের কাছে যে এখানে একটা ইনসিডেন্ট হয়েছে, তো তাই আমরা সবাই আসি along with forensic team plus executive magistrate আসেন এখানে। স্পটে দেখি আমরা দুজন ছিলেন on floor, lying অবস্থায় ছিলেন, আর একজন হ্যাঙ্গিং অবস্থায় পাওয়া গেছে। অ্যাকর্ডিংলি সব ফর্মালিটিস মেনে পিস-আকশে করি আমরা এখন ওদেরকে পিএমের জন্য পাঠিয়ে দিয়েছি district hospital. Sir, এটা তো আমি যা দেখলাম যে not ছিল, যে হালকা not, light not, এরকম টাইপ কিছু ছিল। আর প্রসেসটা আন্ডার ইনভেস্টিগেশন চলছে, দেখা যাক কী হয়, কী যা বেরিয়ে আসে পরবর্তী সময়।